Оранбайым, сен бұлайшы қазір бар ғой, маған керемет, әдем сұрақ қойшы. Неше жасыңызда үйлендіңіз? Ой, ондай емес, өндіріс туралы. Мысалы, алма бақтан қанша өнім алдыңыз? Келесі жылғы жоспарларыңыз қандай? Алма бақтан қанша өнім алдыңыз? Мен саған бұны қазір қой деп тұрған жоқ па? Ой, сен бұны ішке кіргенде жиналыста қой бұны. Қазір қоя салайыншы, жиналысты ұмытып қаламын мен. Қашы, қашы. Аман жолға, мен де барайыншы бір. Адамдар ұқсап бір жиналысқа қатысып, сіздің осы сұрақты қойып, орынбасарыңыз ретінде бір. Қашы, мен ана машинада тұрсам. Аман жолға, мен де кіргім келіп тұр, барайыншы. Барлық серияларын ivi-ден көр.